Gdzie poszło? Fici. Aha, pa, Halečkovi tam rozpujeli. Berezník. Halečko. Dobre. Kde je chuj vyjebaný? Teraz keď sa teda nešíti piču. Teraz Mišu, kúkaj, mám nejaké problémy. Tu chlapci zo Svidníka na letisku som rovno kus péra, kde povedali, ty kokos sa nabereš. Kľud, kus pomalky, Vargo, nič nerozumiem. Bol som na letisku a začali do mne také trojo odjevky skákať, ty kokos Giraltovej. Niero frejera, bo si prísam bol prieder. Čujeme? No, bo ti trvalo robiť frejera, ne? Ale no, dobre, to za 5 minút prijem so Maťom, keď stešom na modrý láze, ty 5 nás čeka, hej, tam dojde. Pojdeme, bo to ide, poje. Gdzie? Wolać, nie? Kto jest? Ty co? Reading? Ja to nie Maciu, kieruję, No Maciu, Jacio. Ale po co tam dwa superbejska tam są? Tam chciałem... Bo to tam ciekawy. Hej, przed lotniską Już minął. Sidnika, nie? Oni się Ja do potem, Sidnika. oni już mojego kamarata byli. Minął, my stryskali jak ja. Hej, Miro kurwa tutaj, hej. A nie. Młody buli, ja nie znam nic, on nie zrobił. Ale czekaj, on raz na piciu, da, tak... Ej, co, ej. Zakończył Co to ten przebaci? Oj, Zimeniu! Czekaj, kiedy widzisz Mira kurbu, czekaj. Kukaj tam, giro. Buda bitka. É normal partido. Bien. Dobra, ci było tylko podjebać, ale... Do pici wyjebać. A ty co koko tu leżysz, mój wyjebany? Dajesz ci koko, korma, chuj, Niech dałeś nie chce być zlej? Niech Koko, dałeś! nie mieszaj! Ty, tam, ty! Jebany chuj, chuj! Bangor. Nazar Bangor, počúvaj, príď, lebo ma chmelovskú škurvy si dojebali, ako vieš, ako nejak chodí. Tu kamere pozri sa, iba tu krv z nosa tečie do piče a neviem. Príď tu pre sedmičku, dobré, a pre letisko príď, hej. Dobre, Bangor, dobre. Maj sa, serus. Rusnáci vyvrbaní, kokotské piče, pošli by ste do matky piče. Aj na chujoch švidnícky. Ale ty varganín kokot. Znát zložia si na druhý raz, a nie tu do pankucha sebe skákať. Rusnáčke, ešte do pakucha si sa neskákal. Čo vám dáme? Ešte zráš tam A takého. pôjdeš melou! Ty u sebe. Bare, jakožka nedobre. Co to nedobre už nima, bo pa už kamarátov majú chuje. Už neskočia sa do piči, vidíš, že tu máte kresliť. Piči, 120 na nohy dáva. Máte krestej. Už navíle za času budeš ísť. A pôjdeš melou! Budeme celý motor štriľať so našimi deviatkami to. Melou! Vicec, dobre. Dovidenia. Hej, a tam môj... Pánku David. Tomáš Majhoj. Vyšiel z 22. Varganín, Bangorol. Blisko vyšiel. Vydačku, hej, vydačku. Hlavný réža. Hlavný líček. Najväčší bidačík.